Le olvidan 560 en su cuarto, ¿cuántas tiene ahora? ¿Sabes que no tiene buena memoria? Porque ¿cómo se le van a olvidar tantas manzanas en su cuarto? Si fueran 5, pero 560, por amor a Cristo, Pablo. No, Victoria, es un ejemplo. A ver, si tiene 800 y como es muy amable le regala 560 a su amiga Sofía, ¿cuántas le quedan? ¿Y por qué se las iba a regalar a Sofía? ¿Por qué mejor no las vende y gana dinero, invierte en otras y gana más y se vuelve rico? Que solo es un ejemplo para tu tarea. No, Pablo está mal. Hija, pero es muy fácil. Ay, mija, ¿por qué gritas? A ver, mamá, si Pablito tiene 800 manzanas y les regala 560 a su amiga Sofía, ¿cuántas le quedan? ¿Y por qué se las iba a regalar? ¿Por qué mejor no las vende y se va para las apuestas? ¿Verdad?